Mv deix maaih camv nyei, mv baac mingh mv dorng aqv. Naaiv heuc da'nqaang aqv. Muonh dingc aqv, muonh, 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 muonh. ถูกสิ่งบริผลนั้นเถิด ว่ามาเด้อ ว่ามาเด้อ ควันเด้อ ควันแข่งให้มาอยู่แข่งลีลา ควันขาให้มาอยู่ขาลีลา ควันแข่งขัวแข่งซ้าย ก็ให้มาเต้ามาโฮม หังควันนมและควันข้าง ควันแก้วบางผมจิ้ว ควันทองน้อยแล้วนม ควันผมดำมาดูอาด ควันปากต้านแล้วเจรจา ทั้งควันตา ควันคิ้ว ควันนิ้วและควันแขน ควันขาแขนหลังไหน อยู่น้ำนาหนองน้ำแกง ถึงยามแล้งทั้งบ่อย คนน้อยให้เจ้ามา ว่ามาเด้อ ควันเด้อ นอนหลับไปเจ้าได้เงินพัน นอนฝันพวกเจ้าได้เงินหมื่น นอนตื่นพวกเจ้าได้เงินแสน แบกเงินไปให้ได้แก้วพันโสด โอ้ ถ้าอย่ามาพานั้นมาหาย อย่ามาเบียด ก็จะได้เห็น กินจะได้พอ ให้เจ้าหายพยาธิโรคา ให้เจ้ามีสักดา วิจารภาพ พาเพคาสุขสัพเพ สัพเพเตโรคา สัพเพเตพยา สัพเพเตอันตรายา ปีวินาศสันตุ อาเสสะโต สาธุ Sabbasampattisiddhiyā dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā. Mv baac zoux duqv mbiaauc. Naaiv zoux mbiaauc laaix bun nyanc. Muonz daaih naaiv mbiaauc. พักผ่อนก่อนเนาะ นั่งไล่ดีเสียง ไปให้เบิดให้เกลี้ยงทั้งวงวานโคตรหมู่ เหลือแต่สุขเท่านั้นเสถียรมั่นอยู่ยืน อายุขอยืนยาวมั่นพันปีเป็นเขต วันนาใส่ซองแจ้งอย่ามีเศร้าก่อหมอง สุขกายพร้อมสุขใจเป็นคู่ กำลังแห่งเลิศล้ำ กำลังกล้ากลัวคน ขอให้สมบูรณ์ด้วยพระพรชัยสิทธิโชค จงประสิทธิ์ประสาทให้พวกเจ้าอยู่เย็น อายุวัณโณสุขังพลังเถิด Yie mbuo buangh liuz doic lamh deix duqv 10 hnyangx aqv. Liuz aengx zanc lorz buatc doic. Daaih gorqv bun ninh maaih fing nzuonx, gorqv bun ninh maaih soqv, daaih gorqv bun ninh maaih, gorngv wuov dongh fing daaih ziux nzuonx, gorqv bun ninh maaih dongh soqv daaih hoc daaih bun nzoih, kuh yiem kuh nyanc baengh orn nzuonx mingh, liouh hnyouv jangx taux ndiev yie mbuo. Gorngv wuov yiem Janx-Laauv deic-bung oc, lungh hnoi mbuo daaih yiem naaiv, se nor mbuo mingh liuz aengx nzuonx daaih nyaam gorqv laengz zingh camv. Maiv liuz mbuo se domh nzoih daaih, gorngv wuov biauv-hlaang maaih nyanc maiv nyanc sen daaih, gorngv wuov kungx-zouv baeqc zeiz daav kungx-zei zeiz jienv. Gorngv wuov nyaam kungx-biauv kungx-dorngx maiv hiuv duqv naaiv deix mienh, nyanc deix ndau, o, ga'naaiv lorz zoux lo haaix lorqc. Buangh liuz mbuo gengh nduov ih zanc naaiv gengh lorz jienv taux mbuo biauv daaih loh. O, laengz zingh. Yie mbuo i dauh naaiv nduov, buangh liuz duqv 8 hnyangx aqv. Nduov, yie mbuo mingh Zong Guoqv deic-bung duqv buangh liuz, mv baac yie mbuo lorz mingh lorz daaih ih hnoi, nduov, zanc deix naaic yie mbuo fungx faaux YouTube nzengc aqv, mbuo mangc YouTube buatc nyei, mbuo taux jiex wuov dorn maaih 12 dauh duqv daaih taux ninh biauv, duqv buangh ninh. Yie mbuo daaih loz-hnoi nduov, biaux deic-bung ziangh hoc daaih norm dorngx nduov yiem, mv baac ih hnoi yie mbuo daaih lorz buatc ninh yietc norm ninh nyei tim-fing deic soqv longx haic, ziux jienv yie mbuo cingx daaih yie mbuo duqv lorz duqv buatc ninh. Daaih yie naaiv ninh mingh gorngv lorz buatc ninh se wuov mbuo Iu-Mienh naaiv deic-bung lungh ndiev, nduov, hiuv duqv maaih ziangh hoc daaih yiem nyaam deix ninh. Ninh naaiv kuh yiem kuh nyanc, nduov, yaac nduov, funx daaih mbuo Iu-Mienh naaiv nduov yiem go yiem haaix yaac zuqc laanh lorz laanh. Laengz zingh ninh hnoi nduov mbenc duqv nduov ziex nyungc lai-hnaangx daaih bun yie mbuo nyanc. Yie mbuo yietc zungv 12 dauh mienh duqv nyanc ninh liuz, ninh nyei lai-hnaangx yaac nduov mienh gorngv wuov haih maaih, haih hingv maaih yiem yunh, haih duqv maaih dapc ziec ninh nyei zingh nyeic orqc. Dorh zuqc nduov mv maaih yiem yunh, mienh gorngv wuov haih maaih yiem yunh nyei, haih maaih win en dapc ziec, mv maaih yiem yunh buangh mv zuqc yaac mbiouh njiec koiv suiv longx muonh. Mv baac yie mbuo yietc zungv nduov nyei fiem-jei caux ninh juangc jienv nduov yiem go mv baac juangc yietc norm mba'nziu siang. Nduov yie mbuo duqv nyanc liuz ninh ga'naaiv, nqa'haav hingv yietc liuz yie mbuo yaac nduov zongc zingh ninh, nduov yietc dauh domh gorx yiem naaiv deic-bung, yiem naaiv nduov Janx-Lauv deic-bung. Mbuo maaih ziangh hoc haaix dauh nqa'haav hingv daaih yiem yaam deix ninh, nduov yietc dauh Singx Mienv ong yiem naaiv deic-bung. Yie gorngv heuc Zanc Tim, wuov zanc nyei fu'jueiv mbuo heuc San Mengh, nyei domh mienh, Tim Mengh. Caux nyei cing-jaa juangc mbuo heuc. Yie yiem naaiv Siang-Lai laangz, mbuo Bắc ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ orqc. Siang-Lai, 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 Liuz nor mbuo lorz daaih caux yie mbuo mingh, mbuo gorngv liuz daaih kuv Siang-Lai. Maaih oc. Daaih go nyei, hnamv jienv muoz-doic daaih nziaauc daaih taux yaac nyauv ninh mbuo mangc gaax yaac daaih mbenc hnaangx yie mbuo nyanc. Ziux nzuonx maaih sokv daaih hoc zinh jiex oc. Bun ninh 110 hnyangx jiex mingh wuov ndaangc, bun domh nzoih baengh orn yietc zungv oc. Domh nzoih baengh orn. Daaih weic zuqc maiv qiex daaih bun ninh laengz zingh daaih ninh naaic, ninh naaiv daaih bun gorx, ninh mbuo mbenc hnaangx bun mbuo nyanc laengz zingh daaih ninh. Domh nzoih maaih fing daaih ziux, domh nzoih maaih sokv daaih, domh nzoih maaih fing ziux. Haaix dauh maaih fai? Meih buov naaic. Maaih fai daaih domh nzoih? Domh nzoih. Laengz zingh oc, daaih taux naaiv duqv buangh yietc zungv mienh muoz cien-ceqv oc. Longx oc, naaiv longx haic loh. Liuz mangc gaax, yie mbuo dorh jienv ninh mbuo ziangh guanh nyei, ninh haiz ninh mbuo kouv, yie mbuo zuqc ceix jienv mbuo liuz, ceix jienv mbuo nziaauc. Daaih yie mbuo nyei jien-youh, yie mbuo duqv biaa juqv hnoi loh. Mangc gaax haaix norm dorngx yie naaiv daaih fu'jueiv mingh yiem, fu'jueiv mingh wuov ndau wuov gaeqv liangx-guaa, mingh daeqv m'ndorm, mv tanv, m'ndorm maaih ziangx kaax, maaih ziangx kaax nyei. Yie mbuo naaiv ndaamv hnoi ndaamv zanc nyei daaih nor, meih deix naaic meih mv hnamv gaax haiz kuv fiv nyei, mienh muoz maiv yietc dauh yiem, mienh mingh lorz nzengc jienv maiv yietc dauh yiem. Mv maaih yiem, mv maaih gong zoux, mbuo zuqc muoc zuqc nyaanh, zuqc gong mbuo maiv zoux, mbuo duqv buangh yaac laengz zingh lorz domh nauz mbuo. Hnyouv ndaauv yie mbuo gengh la'guaih huaax jienv daaih taux buatc mbuo yaac duqv laengz zingh buangh mbuo. Yie ei wuov a'hnoi wuov, maanz nyaam heuc meih zoux domh nauz, yie ninh heuc. Yie mbuo da'naaiv jangx ziux deix mv baac yie mbuo ih zanc se aengx bun doic taux daaih duqv mangc ninh biauv yiem naaiv jaa-dingh. Bun duqv biauv longx gau, ziux deix ninh biauv. To depart, and please kindly be sure your seatbelt is tightly fastened. Your seatback is upright with arm raised out. For a closer look station, and at this time you will oblige us to be out. Passengers are sitting into a seat row. Please see carefully the safety circle card located by your seat. Captain Phu Savan and our crew. Norm gengx, norm gengx nduov maaih Naaiv gengh maaih nyei ndoqv cuotv naaiv. Thank you for your cooperation. Ndau-ndiev naaiv gengh. Ninh zinh ndaangc biaux cuotv mv deix dorngx naaiv. Borngz deix mbong. Yie mbuo mingh jiex loh. Nziaauc mienh ga'naaiv. O, ih hnoi jiex nyei nduov, เดือน 12 วันที่ 4 aqv. Daaih taux naaiv norm dorngx laangz, Uv Fuqv nyei biauv. Ih naaiv liuz norm nunz norm dorngx mv baac kuh yiem nyei, yietc liuz daaih ziux jienv maengx bung hnangv. Naaiv butv zoih mienh yiem nzuonx nyei bung oc. Dorngx dauh kuh yiem nyei. Ziux deix fangx naaiv bun mienh mangc. Naaiv norm dorngx laangz. Yie dangh yie bun deix sou ninh, aav lamh duqv jomc laangz, ziux deix bun mienh mangc. Naaiv yie bun dangh meih fai mingh. Yie naaiv guaih duqv lorqc, naaiv jai mbuo daaih gorngv, mbuo gorngv an jienv mingh oc, daaih maiv daaih doqc, mv zeiz doqc, maiv daaih doqc. Yie mbuo taux naaiv daaih dorh yie buonv sou, yie buonv sou, coqv zoux ziangx daaih. Mv buonv siang mienv, siang mienv sou, siang ong-taaix. Gengh siang ong-taaix mbuo. Hnangv ndorm muonz, ndorm zinh nziouv muangx siang mienv. Siang ong-taaix oc, jiez gorn. Jiex zipv jiex wuic mbuo ganh borng, ganh nyungc dien. Mv buonv gengh siang ong-taaix hnangv. Waac zorqv bun ziangx meih daaih maanc maah. Zorqv zoux wuov. Mbuo siang, gengh siang ong-taaix, mv buonv zuqc wuonh fungx henx. Yietc buonv zuqc wuonh fungx henx sou. Naaiv daaih yietc zungv maaih i nyungc nzaangc. Maaih jienv i nyungc nzaangc naaiv. Naaiv jiez gorn oc, jiez gorn daaih liuz, yietc zaux yietc cingv yietc wuonh, da'nyeic zaux cingv wuonh. Tengx ninh sboh gorngv deix sou daaih daaih yietc faanv sou daaih gorngv boh mbai. Naaiv jiez gorn daaih simv mi'aqv. Da'nyeic jienv naaiv gorngv dorngx liuz daaih duqv, wuov bieqc sai-diex, daaih taux wuov, bieqc sai-diex wuov, liuz mv buonv naaiv jiez gorn mbuo kuaaiv daanh. Kuaaiv daanh naaiv se wuov, ndaauv cong yaac mv longc, nangv cong yaac mv longc, dimv daaih. Wuov camv-bung mienh wuov, mbuo juangc jauv oc, dimv mangc gaax buonv gauh zanc. Mv haih guangc dongh se heuc heuc zoux daaih zoux daaih yietc norm dorngx daaih mingh an deix bun mienh muoz daaih nqa'haav nqa'haav hingv. Mbuo se daaih koi jienv camx jienv doic mingh liuz se meih tengx yie tengx meih liuz nqa'haav nqa'haav hingv haih. O, laengz zingh camv liuz wuov gorx mbuo yiem nyeic guoqv deic-bung gorngv duqv dorh sou naaiv mbuo zongh zei hiaangx heix sou loz-hnoi mbuo liuz wuov yietc zungv duqv mienh duqv zoux daaih nyei jauv nor, laengz zingh camv deix nyei wuov, yaac maiv hingv, maaih njoux kuv waac gorngv jienv liuz nyei gorx mbuo yietc zungv deix ziex dauh gorx mbuo muoz-doic ziex dauh yiem nyeic guoqv nzuonx bun mbuo, mbuo yaac daaih mbenc daaih heix heix wuonh aqv. Naaiv gorngv mbuo joux waac nqaang, baav caux nyei cing-jaa jiez sin se caux jienv mbuo sou jienv maah. Bun gorx mbuo lungh nzoih daaih se maaih fingx sux nzuonx se maaih suqv ndie daaih se maaih suqv nzuonx se maaih longc daaih se geh luangh nzuonx se geh houv daaih longc nzengc nyaanh waanc nyaanh saenx nza'hmien lorz duqv nyaanh laanv ziex laanv camv-camv nyei. Da'nyeic buangh jienv mbuo ziex dauh da'nyeic wuov maaih sienx nyuonh jiepv zaanv maaih gong-daqv dunh nyungc nzoih. Loz-hnoi mienh gorngv tengx Tin-Hungh doz yaac mv taux orn. Ih zanc wuov lungh ndiev oc, goiv yienc ziouc dingh. Tengx Tin-Hungh doz yaac taux orn, tengx fouv wuonc laangh yaac taux daauh. Zong-zei hiaangx heh lingh zienh cui duqv. Wuov yie mbuo zoux deix kuv yienh jienv naaiv lungh ndiev bun mienh muoz doic mangc. Mbuo nyei zong-zei hiaangx heh yaac mv zeiz ih zanc zoux daaih. Loz-hnoi maaih gorn-gouv gorn-nyuonh cuotv daaih liuz, ih zanc biaux ziuh yienc guoqv, maaih deix wuov hnyouv namx, aengx maaih diuh nyungc wuov haih wuov oix buoqc zaangc haaix nyungc yaac longx nyei. Mv baac mbuo loz-hnoi yaac mv duqv zunh bun wuov zeiv-fun. Ih zanc yie mbuo wuov zoux cuotv daaih maaih Iu-Mienh cien-ceqv gorn yiem Meiv Guoqv deic-bung. Yie mbuo aengx maaih norm zaangc ong-taaix gorn nyei wuov muoz-doic gapv hnyouv gapv zeix daaih, gapv zinh nyaanh daaih zoux cuotv daaih bun lungh ndiev mienh haaix dauh wuov qiemx hoqc, wuov fiou zienh gengx singx. Yiem haaix norm dorngx yaac yie mbuo maaih mienh bun taux yiem naaiv lungh ndiev wuov haaix norm dorngx oix mingh hoqc nor, mingh haaix norm dorngx lorz oc. Coqv nqoi nzuih yiem naaiv norm dorngx norm miuc naaiv, maaih dauh domh youz, ninh se yietc dauh hnyouv jangv haic nyei mienh lorz taux nor, yie mbuo ih hnoi yie dorh taux deix diqv dien kuv yienh bun ninh mangc hnangv. Mv baac dorh zuqc muoz nqa'haav hingv haaix dauh oix hoqc heuc lungh fai yie mbuo zoux jienv aqv. Fiv lungh ndau nyei sou yie mbuo se zoux jienv mv gaengh ziangx, se gorngv bun mienh camv naaiv oc. Nqa'haav hingv haaix dauh duqv buatc se domh nzoih, benx longc deix longc, mv benx longc deix, yietc dauh yiem bung cingx koiv mv baac yie mbuo nanv jienv buoz bun mbuo mv fingx Iu-Mienh naaiv lungh ndiev kuh yiem kuh nyanc oc. Laengz zingh. Lingh zienh cui jienv nqa'haav hingv ninh zunh mingh haaix dauh yaac ganh nduov oix hoqc bun ninh nduov hoqc camv jienv mingh. Laengz zingh camv. Naaiv sou se mv zeiz nyei sou oc. Naaiv gorx mbuo zungv bun daaih naaiv. Ninh nyei wuov zuangx mienh gorngv ndau laangz henv haaix dauh fatv nor, haaix dauh qiemx zuqc longc nor, mbuo dorh mingh lomh nzoih taaih. Naaiv yie longc mv baac yie dorh mingh taaih daaih longc hnangv nor, gorn buonv daaih siou jienv naaiv haaix dauh qiemx zuqc ninh nyei wuov oix longc nor, daaih naaiv dorh mingh ninh nyei copy cuotv yaac daaih duqv nyei lorqc. Naaiv daaih hnangv nor, ih zanc naaiv maiv mienh, liuz nor mbuo zungv mv noic duqv mienh camv dauh deix caux jienv hoqc hnangv. Yie mv gorngv yiem mv norm juangc laangz, yiem dih norm laangz yaac da'faanh daaih duqv taux lorz duqv nor, longc duqv daaih lorz sou nyei mingh yienx. Da'faanh haaix dauh dorh mingh yienx cuotv yaac yienx nyei nyaanh nor, zuqc haaix dauh zuqc bun mv baac maiv haih mangc nyaanh. Naaiv benx zuqc zoux sou nyei mienh nyei naaiv, maaih deix mienh nyei mbuox. Mv buonv ninh wuov Saan Jien, ninh zoux ndaangc, wuov Janx-Laauv dorn wuov, ninh zoux daaih mv buonv ninh ganh bun nzengc aqv. Ninh ndortv mi'aqv. Mv baac ninh wuov an jienv Jaa-Baa Garden, ninh mv deix sou ninh bun ndaangc mv deix. Liuz dongh ih zanc nqa'haav mv deix naaiv, ninh wuov Iu-Mienh cien-ceqv gorngv ganh maaih, yaac ninh mbuox yaac maaih lorqc. Yie mv hiuv duqv gorngv maaih mbu'ziex dauh gorx, maaih mbu'ziex dauh ninh wuov cien-ceqv duqv gapv hnyouv daaih zoux mv buonv sou se juix gitv buang taux mbuo yietc zungv ninh nyei wuov gorx-youz duqv gapv hnyouv, gapv zeix, gapv zinh nyaanh daaih zoux mv buonv sou daaih bun. Se laengz zingh camv yietc zungv oc. Domh nzoih maaih fing maaih sokv ziux ninh nyei maaih siouc nyuonh yiem lungh ndiev. Tov laengz zingh camv, maaih haih gorngv hnyouv gorngv dien daaih waac. Mbuo deix doic ninh zuqc dauh siev ninh maa mbuo mv bungx, aa longc laangh. Ninh daaih caux ninh nyei nzuonx daaih ndau wuov, ninh nzuonx naaiv daaih, ninh daaih zoux laangh aqv. Meih daaih naaiv zoux jienv gorngv dauh waac maah. Haaix dauh yaac nzueic nzueic, haaix dauh maaih dauh mv nzueic aqv. Zinh ndaangc lunx haaix dauh yaac nzueic nyei. Mv nzueic. Mangc gaax, ga'naaiv ninh dorn ziangh. Ninh mbuo yiem naaiv deic-bung laangh dorngh kuh yiem haic oc. Ninh mbuo yiem naaiv gengh ka'ndau haaix dauh zuangx nzoih biouv, dungz dorn aapv maaih uv, mv ndortv guanh dungz dorn nzueic, mbuo se faaux dorngx zoux naaiv. Youz naaiv, fuqv youz naaiv, ninh mbenc duqv longx oc. Maaih ninh maaiz laic, ih hnoi yie mbuo nyanc laic orv caux louh. Ninh gorngv wuov hauv kanx pih baan jiou, hauv qiex buih zuqc you. Ih hnoi naaiv mbuo nyanc zuqc you. Zuqc you naaiv, maaih deix nor corc maiv hiuv, maaih deix nor hiuv yie zuqc you. Yiem wuov ndau-ndiev louh wuov nyungc oc. Maengx gorngv duqv joux zunv deix zorh gorngv. Zunv deix oc. Yie ziouc se mv gaengh haiz joux. O, yie mbuo faaux loh, maaiz nzoih hung loh. Yie mbuo, mv nzunc yie mbuo maaiz daaih wuov, buov daaih wuov, zuqc Aa^me^li^gaa nyei wuov, zuqc nzunc lekc. Ninh mbuo buov nzunc mingh, ninh mbuo zoux jiex bang mbong, dih hnoi yie mbuo buov nzunc zoux mv nqanx. Mangc gaax wuov, yie mbuo nzunc mingh maaiz liuz zuqc nor. Naaiv Bienh Hungh Lingh Miuc cui yie mbuo, yie mbuo mv gaengh faaux buov hung. Yie daaih buov i nzunc lorqc, yie buov i nzunc mv baac yie duqv i nzunc mi'aqv loh, mv nangc duqv camv. Yie mbuo ih hnoi daaih maaiz hung daaih buov bun nduov Bienh Hungh Lingh Miuc. Nduov, mangc gaax. Mangc gaax. Yie mbuo yietc daaih baav hung daaih buov mangc gaax dieh hnoi. Haaix dauh nzuonx Meiv Guoqv deic-bung maaiz zuqc lekc. Maaiz zuqc lekc nor, aengx daaih zoux mv nqanx jauv. Mv maengx nqanx jauv nduov, ba'laqc nduov, cie mv haih daaih. Daaih duqv siepv haic wuov, ndau-morqv camv. Dieh hnoi zuqc lekc nor, tov jienv jauv-jieqv nor daaih mv nangc siepv aqv. Maaiz zuqc lekc daaih, Laauh Guoqv yaac zuqc, Laauh Guoqv yaac maaih mienh zuqc, Taiv Guoqv maaih mienh zuqc, Meiv Guoqv maaih mienh zuqc. O, mangc gaax. Ih hnoi yie mbuo taux naaiv daaih loh. Naaiv yie daaih buov duqv i nzunc naaiv, lingh daic yie buov nzunc duqv, yie buov duqv i nzunc naaiv, duqv i nzunc mi'aqv loh. Ninh mbuo dieh hnoi mangc gaax. Naaiv Namh Dorngv mingh taux daaih loh. Yietc liuz buatc ninh mbuo gorngv Namh Dorngv naaiv buov hung, mv zuqc za'gengh taux daaih oc. Mienh muoz-doic mangc gaax naaiv, mbuo dauh jienv taux naaiv daaih loh. Laengz zingh camv oc. Jiem nzuih nyaanh waac buangh liuz yie mbuo, yie mbuo duqv maiv yaac duqv fih hnangv. Gorngv nduov, dauh dauh butv zoih butv zieqv. Mbuo daaih naaiv nzaaux dangh buoz oc, mbuo nzaaux dangh hungh wuom. Maaih hungh wuom nyei, mbuo nzaaux dangh buoz zoux daaih ninh leiz-fingx liuz, mbuo bieqc gu'nyuoz mingh baaix. Ong maiv waac lorqc naaiv. Mv nzunc yie mbuo buov hung ndortv daux. Mv baac se Mv gorx meih, meih aanx jienv haaix dauh caux jienv baaix wuov mbuo, wuov sux mbuo aanx jienv maah, haaix nor mbuo duqv zuqc baaix maah. Yietv baaix lingh miuc zoux lingh singx, nyic baaix zuangx singx zoux lingh zienh, baaix nzuonx siouc nyuonh gong-daqv, baaix nzuonx zorqv siouv baaix jiem, yaac siouv baaix nyaanh, zorqv siouv baaix fuqv, yaac siouv baaix loqc, baaix nzuonx cin jiem maanc nyaanh cin fuqv maanc loqc. Jouh naamh yaac heng, jouh nyouz yaac waangc. Naamh mienh jouh nzuonx cong-mengh mienh ndiev nyouz, guaix qaqv zinh cuon nyouz mienh jouh nzuonx jiem ei nzueic fangx. Mbuo naaic hnangv. Yie hnangv gorngv mbuo haaix dauh gorngv hingv gorngv oc, yie daaih gorngv mbuo naaic hnangv, zuangx mienh waac. Baaix fuqv baaix loqc oc, yie mbuo yangh mienh zeiv-fun, baaix nzuonx wuov ciang-sen bun lauv, yietc liuz ciang-mingx fuqv gueix, gorngv wuov mangc meih lingh zienh, ih hnoi njiec daaih ceix fuqv yie mbuo Iu-Mienh nyei naaiv deic-bung doh naanc, tov jomc zinh nyaanh, mangc meih ih hnoi ceix bun yie mbuo dauh dauh, nduov nqa'haav hingv maaih jiem maaih nyaanh maaih fuqv maaih loqc, yiem go daaih geh luangh nzuonx geh houv, yiem fatv dauh dauh baengh orn cing gitv, dauh dauh geh luangh dauh dauh geh houv, bun tin zaangc wangc siangx hnyouv zaangc baengh orn, njien-youh yietc liuz. O, dauh dauh yie mbuo deix mienh dauh dauh baaix mangc gaax, meih cui yie mbuo haaix dauh maaiz duqv lekc maaiz duqv nduov nyaanh camv, ninh nqa'haav yie mbuo maaih nyanc maaih hopv yaac bun dauh doqc meih oc. Ih hnoi tov meih lingh zienh cui yie mbuo aqv. Buang gitv gorngv mienh lauv deix mienh yaac zeiz, nyeic guoqv yaac zeiz, bun mbuo daaih se taux hiaang nzuonx se taux oqv daaih se cun cun dingh oix nzuonx se yungh daaih se daaih se nzuonx se daaih naanc, daaih se geh luangh nzuonx se geh houv daaih longc nzengc nyaanh wangc nzuonx lorz duqv nyaanh ceix nyaanh laangv oc. Ndau wuov maaih dorn maaih jueiv, yungz dorn buangv biauv, yungz sieqv buangv laangz, yungz dorn dorn guai, yungz sieqv sieqv nzueic. Naaiv fingx song naaiv camv daaih haaix dauh longc daaih tov daaih taux tov nor, ndongc haaix daaih duqv deix dorh jienv nzuonx. Kix yaac doic tongx nimc yaac doic buoz-nor en zingh naaiv ninh mbuo daaih duqv go haic. Tov mbuo zuangx zienh zuangx singx buv fuqv buv youc ninh mbuo mv deix zuangx gorx zuangx youz zuangx nziex yietc zungv oc. Yie mbuo njang bieqc liuz gu'nyuoz buov liuz miuc hungh aqv. Ih zanc naaiv buov ga'nyiec, naaiv buov jienv, naaiv deix lapc-zuov haaix zanc buov jienv. Hnomv lapc-zuov nyei, hnomv hungh nyei maaih hnomv hungh, hnomv lapc-zuov maaih hnomv lapc-zuov oc. Ninh deix guinh daaih mangc jienv, zoux daaih hnangv ih zanc nor. Mienh gorngv daaih duqv fuqv nzuonx duqv loqc nor, daaih duqv jiem nzuonx duqv nyaanh nor, yie mbuo nzuonx oc. Daaih duqv fuqv yie mbuo nzuonx duqv loqc, nyiex jienv nzuonx loh. Daaih duqv jiem nzuonx duqv nyaanh nor. Yie mbuo ih zanc yie mbuo ding aanx aqv. Taux Ninh Mungh, yie La'ziouc Dorn mienh. Yie mbuo naaiv dangh mbuov dongh wuov, dangh mbuov gorqv aqc zoux gorqv opv dangh mbuov. Biei buic haiv mbuo naaiv. Dangh mbuov biei buic hnangv. Wuov camv wuov deix la'dangh kangx.